Tapeg̃uahẽ porãite, mba'éichapa peime. Ko árape ñame'ẽta guarani ñe'ẽ, lengua guarani. Ajesareko porã ta'angáre ha ambohovái porandukuéra. Observo el dibujo y respondo las siguientes preguntas. Mba'e ra'angápa ojekuaa? Mba'égui ojejapo kambuchi? Ma'erãpa ojepuru kambuchi? Re'úvapa y kambuchígui? Ko'ág̃a amoñe'ẽta ñe'ẽpoty. Leo el poema. Kuña guápa. Og̃uahẽ karai Lupe ogueru hetaite pe ñai'ũ retekue oikytĩ ha omboykue. Kuña guápa pua'e oipichy omohu'ũ ombope ombojere ojapóta ha'e kambuchi ha ña'ẽ. Hetaite mba'e porã ipokuéragui osẽ, pya'ete omomýi jeroky sarakípe pe ñai'ũ apu'a. Oipyso, oha'anga, iporã jahecha mymbakuéra heta. Pytãmba tatakua otimbóma tata, ijuru oipe'a, kuñaguápa omoinge hembiapo porãite. Tatakuápe oime kambuchi ha ña'ẽ pya'ete, kururu ha ka'i mymbakuéra heta. Ko ñe'ẽpoty kuñaguápa María Elvira Martínez de Campos rembiapokue. Aikuaave hag̃ua, pe tekove oñeñe'ẽveha moñe'ẽrãme ojehero avatee ha pe tekove oñeñe'ẽha mboyvyve katu ha'e avatee'ỹ. El personaje de quien se habla más en un texto se llama personaje principal y el personaje de quien se habla menos en el texto se llama personaje secundario. Personaje principal en guaraní se dice avatee y personaje secundario en guaraní se dice avatee'ỹ. Amoñe'ẽjey ñe'ẽpoty ha amyesakã ã ñe'ẽ. Leo nuevamente el poema y aclaro el significado de las palabras de difícil comprensión. Ñai'ũ, omomýi, tatakua, sarakípe. Para eso voy a usar también un diccionario. Ejercicio 2. Aipuru ñe'ẽjoajúpe ã ñe'ẽ aikuaa pyahúva. Una vez que ya sé el significado de esas palabras, voy a emplearlas en oraciones. Ejercicio 3. Ambohovái porandukuéra. Contesto preguntas. Dice la primera pregunta, Mávarepa oñe'ẽ ñe'ẽpoty? De quién está hablando el poema? Mba'épa he'i kuñaguápare? Qué expresa acerca de la mujer trabajadora? Mba'e mba'épa ojapo kuñaguápa? Qué es lo que ella hace? Mba'e áripa oiméne ojapo hembiapo? Sobre qué será que está haciendo su trabajo? Mba'épepa ombojy hembiapo porãite? En qué va a meter después su trabajo? Mávare avei oñeñe'ẽ ñe'ẽpotýpe? De quién también se está hablando en el texto? Amoĩmba ñe'ẽjoaju opyta porã hag̃uáicha. Completo las oraciones como corresponde. Ñe'ẽpoty oñeñe'ẽ, ñai'ũgui ojejapo, voy a completar ahí, tembiapo oñembojy, karai Lupe. Ogueru. Upéi amoha'angáta. Aguyjevete peẽme, jajoecha peve.